Elhamdülillah, elhamdülillah, thumma elhamdülillah. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, feya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhakumut tekâthur hatta zurtumul mekâbir. Sadakallahul azim. Sayğılı musulmanlar! Dünya hayatınıñ soñu olğan ahiret aleminiñ durağı qabirlerniñ ziyareti dinimiz yasaqlamağan olıp çoq faydalı bir areket etkendir. İçinde müminni ve münkirni, eyi ve yaramaznı barındırğan qabir, eyiler içün, yahşı insanlar içün cennet bağçalarından bir gül bağçası, günahlılar içün felâketli ateş olacaq. Qabirlerni ziyaret etmekte yaşağan insanlar içün nice faydalar, ebediy hayatqa köçken müminler içün de nice-nice menfaatlar, faydalar bardır. Yaşağanlarğa olğan faydası, insanlarnı günahtan alıp qoyar, insanlarnı günahtan çeker, qalpke incelik verir ve közge yaş ketirir. Topraqtan yaratılğan insan topraqnı bağrına, topraq bağrına kömülecegini hatırlatır. Faqat qabir ziyaretinde bu şeylerni közünen körip şaat olur. Ölümni hatırlatmaq tesirli bir ögüt ve degerli bir tefekkürdir, bir tüşünce ketirir, bizge qıymetli tüşünceler ketirir aqlımızğa. Ölümni unutmamaq o qadar müimdir ki, Nefsini qabir ehlinden say, dep buyurılğandır. Qabir ziyaretinde işte bu kibi nice duyğular ve faydalar bardır. Acaba qabir ziyareti tek taraflımı? Ebet, qabir ziyaretiniñ faydası eki taraflıdır. Hayattaki mümin ölümden ibret alır. Qabirdeki mevta Yaşağan müminden maneviy ikram ve hayırlı dua alır. Qabirde yatqan mevta ziyaretke kelgenlerni körip memnün, oqudığı Qurannı diñlep hoşlanır. Evelde qabir ziyareti yasaq etilgen edi. Soñra Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm, daa evelsi aytqanımız kibi, şöyle buyurğandır, Qabirlerni ziyareti sizlerge yasaqlağan edim, Artıq o yerni ziyaret etiñiz, dep buyurdı. Qabir ziyaretiniñ faydaları şulardır, İnsan dünya hayatındaki işlerni, qıyıncılıqlarına dayanıp ahiretni unutqan kibi olur. Er şeyniñ bu hayatta başlanıp bu yerde de bitecegini tüşünir. Bu alğa kelgen bir kimse qabir ziyareti sırasında Ölümni ve kelecek ebediy hayatnı tüşünir ve özüni fenalıqlardan çeker. Bunıñ içün Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm, Qabir sizge ahiretni hatırlatır. Dünya içinde muttaqiy, yani taqva saibi yapar, buyurğandır. Qıymetli musulmanlar! Resulullah Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm bir hadis-i şerifinde buyura ki, Sizni qabir ziyaretinden men etken edim, yasaqlağan edim. Artıq oranı ziyaret etiñ, çünki qabirler qalpni incerte, közlerni yaşarta ve ahiretni hatırlatır. Buña çirkin şey demeñ. Ahiret hayatınıñ qapısı olğan qabirlerni ziyaret etkende, Diqqat etilecek şeyler vardır. Birinciden, qabristanğa kirgenimizde. Esselamu aleykum ya dara qavmil mu'minin ve inna inşaallahu lekum bikum lahiqun dep aytamız. Selâm olsun sizlerge ve yaqında bizler sizlernen körüşecekmiz, dep böyle bir selâmnen kirermiz. Mümin berdigi selâmnı bir ölü eşitirmi? Eşitir. Elimizdeki deliller buñı açıq ifade etmekte. Resulullah Efendimiz buyurmaqta ki, Bir qul dünyada tanıdığı bir kimseniñ qabrine oğrasa da, selâm berse, muaqqaq o mevta onı tanır ve selâmını alır. Muhterem din qardaşlarım, ziyaret bayram arefe mübarek künlerde olacaq ve onıñ tışında da olacaq. Allahu Teala bizlerge er daim ölümni hatırlatqan ve mevtalarımıznı unutmağan qullarından cümlemizni eylesin. Allahu Teala kendine lâyıq qul, Peyğamberimizge lâyıq ümmet eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğen nizâm kelâmullâhil melikil azizil allâm. Kema qâle Allahu tebareke ve teâlâ fil kelâm, ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamden kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehameti şani şerefi safiy. Fekale azze ve celle min kailin muhbiran ve amira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ ali Muhammed, kemâ salleyte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecîd. Allahümme bârik alâ Muhammedin ve alâ ali Muhammed, kemâ bârekte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecîd. Allahümme varda anil arba'atil hulefâi seyyidina Ebi Bekrin ve Umar ve Uthman ve Ali zevi's sıdqi vel vefâ ve anil ensâri vel muhâcirîne ve't tâbi'îne ilâ yevmil cezâ ve an kâffetil mu'minîne vel mu'minât vel muslimîne vel muslimât el ahyâi minhum vel emvât bi fadlike ve rahmetike inneke semî'un qarîbun mucîbud da'vât bi rahmetike. İbâdallah! İnnallâhe ye'muru bil-adli vel-ihsâni ve îtâi zil-qurbâ ve yenhâ anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi ye'izukum leallekum tezekkerûn. Ve lezikrullâhi ekber, vallâhu ye'lemu mâ tesne'ûn. Oquğanım ayette Allahu Teala buyura, Şübesiz Allah, adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa emir yardım etmekni emir eter, edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar, tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mübarek olsun.